Mi fambul dɛn, una kushe ɛn kabɔ. May God bless you and may God bless Mama Salon. Duya, mi pipul dɛn, a want lɛ wi ɔl bi peshɛnt. A want lɛ una kam dɔŋ, ɛspɛshali una we de na di soshal midia platfɔm. Una kam dɔŋ, lɛ wi si wetin di Justice Department go gi wi leta, wetin di Justice Department go apruv leta. Ernest Koroma in ishu, ɛgzampul nid fɔ bi sɛt. The reason why example need for be set is that why ɔlwez dɛn lida dɛn ya, dɛn go invɔlv into kɔrɔpshɔn, dɛn go kil di pipul ɔf Salon, dɛn go mislid di pipul ɔf Salon, dɛn go yuz di pipul ɔf Salon. At the end of the day, dɛn go go scot-free. Way ɔlwez wi di vulnerable Salonian, na wi di lɔ de ifɛktiv ɔn? Way ɔlwez wi di vulnerable Salonian, na wi ɔlwez de ɛnfɔs di lɔ? Way di lɔ nɔ de aplay to di stekolda dɛn? Way di lɔ nɔ de aplay to di ɛks-lida dɛn, di ɛks-minista dɛn? Wi ɔl si, dɛn de du kɔrɔpshɔn, dɛn ɔl de go scot-free wit kɔrɔpshɔn. Dɛn de kil di pipul ɔf Salon, pipul dɛn de pɛrish. Ɔl di prɔmis dɛn ɔl na fek. At the end of the day, dɛn go tif Salon mɔni, ɛmbɛzul Salon mɔni, go invɛst am na ovasi. At the end of the day, dɛn de go scot-free. Way? Way ɔlwez wi di vulnerable Salonian, na wi fɔ de sɔfa in the name of dɛn so-called politician dɛn ya? Dɛn wan dɛn we na wi, di vulnerable Salonian, na wi de put dɛn na pawa, na wi de gi dɛn pawa. At the end of the day, dɛn de tɔn tyrant pan wi. Way i fɔ apin lɛk dat? Naw, Ernest in yon ishu, wi ɔl si we Ernest lɛf pawa. Anti-corruption indict am. Wi ɔl si di drɔdrɔ we bin apin na Makeni ɛn ɔda ples dɛn. Da kes de lɛf bɔf. So ɔl di wan dɛn we tif, na so dɛn ɔl kes lɛf bɔf. Na so Maada Bio insɛf bak we i de so naw. Da in fɔs 5 ia, wi ɔl no di tif we i dɔn tif. Ɛn dis in ɔda 5 ia bak we i dɔn stat so. Wi ɔl no dis las Disɛmba, di mɔni we dɛn nɔ ebul fɔ akawntebul fɔ. Na so dɛn ɔl go tif, dɛn lay lay pan wi. At the end of the day, dɛn lɛf wi di vulnerable pipul we natin nɔ de sho fɔ wi. Luk di we di kɔntri dɔn de naw. A ol Disɛmba pas. Majority of the capital city, layt nɔ de. Layt nɔ de. Go na di ɔspitul dɛn. Dɔg yay de rɔn blɔd na di kɔntri. Wok nɔ de. Biznɛs nɔ de flo. Wi gɛt a lot of lapses dɛn. So dis Ernest Koroma in ishu, dɛn pipul dɛn we kɔz da prɔblɛm ɔn di 26th, dɛn ɔl nid fɔ fes jɔstis. Nɔbɔdi nɔ de above the law. Nɔbɔdi nɔ de above the law. If dɛn pruv Ernest Koroma gilti, mek i fes jɔstis. Ɛn i nɔ fɔ travul go nɔsay, i fɔ go prizin na Salon. So dis wan we dɛn de tɔk bɔt se i fɔ go ɛgzayl na Nigeria, ɔl da wan, wi nɔ kia bɔt dat. So duya Maada Bio, dis wan go mek a bɛtɛ ɛgzampul, bikɔs wetin du? If yusɛf sɛf tif, yu mislid di pipul ɔf Salon, wi de kam afta yu bak. Di lɔ ɔf Salon go kam afta yu as wɛl. So wi rili api fɔ dis ɛgzampul. Dis nɔto bɔt pɔlitiks. Dis na bɔt di bɛtamɛnt ɔf Salon. So wi no se if yu sɛt ɛgzampul pan dis wan, ivin yusɛf sɛf, yu go tayt yu bɛlt, yu go no wetin yu de du fɔ di pipul ɔf Salon. Bikɔs yu no se if yu nɔ du di nidful, di sem tin go kam afta yu bak. So duya, di lɔ fɔ aplay to ɔl di stekolda dɛn na di kɔntri. Nɔto ɔltɛm wi di vulnerable pipul dɛn. Go chɛk di prizin. Di prizin dɛn dɔn ful. Soso wi di vulnerable Salonians dɛn, na wi de sɔfa na prizin. Sɔm pipul dɛn, dɛn de ivin put dɛn na prizin witawt dɛn nɔ ivin go na kɔt. So a gladi fɔ di rɛspɛkt we dɛn de rɛspɛkt Ernest fɔ lɛ i go tru di prosidyɔ. Bɔt if una fɛn am gilti, mek i go jel. Natin nɔ fɔ stɔp da wan de. Ɛn mi pipul dɛn na Salon, mek a tɔk to each and every Salonian. Dis nɔto bɔt pɔlitiks. Dis na bɔt wi bɛtamɛnt, di divɛlɔpmɛnt ɔf Salon. Luk dɛn pɔlitishan dɛn, dɛn de kam, dɛn de yuz wi. Dɛn dɔmp wi, dɛn go scot-free. Luk ɔmɛni milyɔn dɔla, milyɔn pawn we dɛn de sev na ovasi. Bɔt luk wi di vulnerable pipul dɛn, wi nɔ ebul fɔ provayd wan square meal a day. So no one is above the law. If dɛn fɛn am gilti, mek i go jel. Dɛn ɔl we dɛn fɛn gilti, mek dɛn go jel. Afta ɔs, dɛn kil pipul dɛn da de de. So duya, di Justice Department, una mek shɔ se dis nɔ bi witch hunt. Una mek shɔ se if una gɛt prɔpa evidence against Ernest Koroma, mek i go jel. Ernest Koroma nɔ big pas Salon. Ivin Maada Bio nɔ big pas Salon. No minista nɔ de we big pas Salon. Wi ɔl na Sierra Leonean ɛn wi ɔl gɛt equal rights. Una bi a lida nɔ min se una fɔ tɔn tyrant pan wi. Una bi a lida nɔ min se una fɔ tɔn tyrant pan wi. So duya, dis kes, wi de wach am very closely. Una nɔ alaw dis so-called ECOWAS leaders dɛn, we de ɔl full of corruption, fɔ kam tɛl una se lɛ una tek di man go Nigeria, we i guilty of crime na Sierra Leone. Wetin una go assure se da man, if i go Nigeria, way i nɔ go sponsor ɔda prɔblɛm igen na Salon? I go sponsor ɔda prɔblɛm na Salon. If una fɛn am guilty, una lɛf am lɛ i go scot-free. So if una fɛn am guilty, lɛ i go jel. I nɔ big pas Salon. Salon, wi de more than 7 million population. We de sɔfa na wi bɔku. Wi pipul dɛn de sɔfa every now and then. Sɔm ɔf wi ebul fɔ bay bred put bɔta. Sɔm pipul nɔ ivin afɔd fɔ bay bred. So duya, wi de luk ɔp to una. Di Maada Bio regime, wi de luk ɔp to una, nɔ lɛt wi dɔŋ dis tɛm arawnd. Wi dɔn no se una fɔs 5 years, una dɔn fel wi. Unasɛf no dat una fel wi woefully. So dis tɛm arawnd, wi de kɔnt ɔn una. Mek justice prevail. Mek justice prevail. Yu we de lisin to mi, stay away from violence. Mek nɔbɔdi nɔ instigate yu fɔ go involve into violence, bikɔs violence nɔto na di way forward. Mek di lɔ tek in course. God bless you and God bless Mama Salon. Bye.